Lungdamna Lai Siangtho ma te alian som ni le thum aneu khat pan som le ni chiang to khit ciangin mihonpite le nungzuite kiangah Jesu in Pharisee-te le Lai Siangtho siamte in Moses tokhom tungah atu ahih to ahih ciangin amau hilh khempeuh se unla na un ahih hangin Amaute gamtat bangin na un hiam chile Amaute in ahih bangun gamta Amaute in van-gikpipi lom henin Laisiangtho.Hun aswanuhi ahih hangin tua te khin na dingin akun me na ngonu atang sang nuam hi Amaute gamtan na khempeuh mai-ah akilan na dingin ahih hiam chile Amaute in atal tang tungah aswan Laisiangtho.Hun te lian sakin atunget puan te Amaute asaw sakuhi poi kam na sunga ulian te tunna tunwa mohi kikhom na inpite tunna thupi pen te atunwa mohi vanzuak na mun te zatang na to hopi ding le Rabbi chi mi te sab ding utu hi Nautaang in Rabbi hong kichiding na ut keun hiam chile Nautaang in sia khat bek na neyu Nautaang khempeuh unaw khan na hi leitunga kwa ma pa na chikeun hiam chile van tungah om pa khat bekin Nautaang pa ahih Nautaang sia hong kichiding ut keun hiam chile Kristu khat bekin Nautaang sia ahih Nautaang laka alian penin Nautaang na sem ahiding hi amau akitoy sang te kinyam sak ding amau akinyam sak te kitoy sang ding hi in to pa Lungdamna Lai Siangtho ahih Kristu to pa na tunga phanna om ta hen